Benvenguda dins aqueste podcast per Lo Diari. Poesia de femna vista per una femna. Una entrevista 'mé Celina Magrini Romagnoli, artista, ensenhairitz e Grand Prèmi Literari de Provença en 2024. Adieu, Celina. Adieu, Amada. Presenta-te is abonats dau Diari. Quau siás? Bon, siáu ensenharèla de provençau, come l'as dit, siáu escrivana, cantairitz, de còps que i a realizatritz de vidèo pedagogica, belèu d'autri causas que i pense pas. Emé ton percors riche e ta vida artistica, entre autres, as estudiat de mai pròche la poesia feminina d'òc. Despièi que li descubeguères, ta percepcion d'aquelis òbras a-ti evoluat? Es verai qu'ai un pauc estudiat li trobairitz, que mème n'aviáu fach un espectacle, mai un disc sarrat, i a pron de temps d'aquò, eh. Mai i a pas agut que li trobairitz, i a tanben agut, per exemple, Henriette Dibon, Marcela Delpastre, que son doas poetessas que m'agradon fòrça, e que, bon, a temps passat, ai agut donat de cors a l'universitat sus eli doas. Alòrs, sabe pas s'ai estudiat vertadierament la poesia feminina mai qu'una autra, ves? Que per ieu la poesia m'agrada o m'agrada pas, que siegue femenina o masculina. Alòrs, se m'a sentida a mudar, come te dire, ara vòle pensar qu'es autant normau d'escriure e de crear per una femna que per un òme. Mème s'es verai que i a mens d'escrivanas que d'escrivans, eh? E quò's mai o mens verai dins toti li lengas. Mai pense qu'ara i a degun qu'empacha li femnas d'escriure se lo vòlon. Çò que fai entramble, subretot, diriáu qu'es la carga mentala que demòra encara fòrça mai grèva per li femnas, e mème en 2025. Comprene pro ton idèia. Escota, siás sempre a furnar entre li libres e la musica, come l'aviam dit totara. Auriás un còp de còr de poesia feminina que nos podriás partejar vuei? Ah, vòi, i a ben quauqui tèxtes que me ne'n sovene ben, subretot perque lis ai cantats. N'i a un que m'agrada fòrça, que me ven, d'abòrd que parlava de Farfantèla, Henriette Dibon, es un poèma que data dis annadas 30, quand Farfantèla, sas, trabalhava a la bibliotèca dau Palais dau Roure en Avinhon. Se ditz Es acabat lo songe, i a un passatge que m'agrada, que parla de la transformacion interiora, di mudas que de còps que i a la vida te mena a faire dins ton dintre au debanar dau temps. Alòrs, vòs que te lo digue de còr? Ah, se lo sas, lo vòle ben ausir, tot aquò, eh? Ah, lo titre es Es acabat lo songe. Es acabat lo songe e lo libre es fenit. Per lis èstras dubèrtas vesi riba sovèrta de mon flume lo ser resplendent se'n venir. L'auton reiau e lord lentament s'acamina, e parièr au rasin que sauna e fai lo vin tròp novèu, sente en ieu la plaga cremesina. Lo vin nòu presonier dins la tina fernís, e coma eu doçamara, ma pena que s'embarra ombreja per mudar lo fèu en mèu requist. Alòrs après, i a un autre coblet, mai que me lo ramente pas. E ben, òsca, fai pensar quand même i sonoritats que son cercadas en cò di trobairitz, es un eiretatge. Es verai, de bòn. En familha o emé d'amics, as mai d'un projècte musicau e espectacle. Dins tot aquò, queta plaça balhas, emé ti musicians e ton collectiu, a la literatura di femnas? Alòrs, dins mi projèctes artistics, es verai qu'ai soventi fes balhat una bèla plaça a la literatura feminina, per un molon de rasons, eh? Mai dirai, per pas faire d'alòngui, que subretot perque parlava di temps que me pertocavan, o per mièlhs dire que de parlar di temps, parlavan d'un biais que me pertocava, ves? Pense, per exemple, a son biais de parlar di plagas d'amor. Li trobairitz, per exemple, exprimisson sovent si penas d'amor d'un biais que tròve un pauc diferent dau planhum trobadorenc, que li damas avián consciéncia de sa valor e se non se sentián amadas coma se pensavan que la meritavan, podián se rancurar, coma lo fa la comtessa de Dia, e mème se metre en colèra. Siam totjorn dau costat de la literatura que metes en musica. Entre li divèrsi possibilitats d'interpretacion, sos queta forma presentas la poesia feminina d'òc e perqué? Me crese pas d'aguer un biais especiau de presentar la poesia feminina d'òc. Per ieu, ves, i a la bèla poesia e çò qu'es pas poetic o la poesia que me pertòca pas. E aquò a ren de faire emé lo femenin e lo masculin, fau pas de discriminacion, quinta que siegue. E çò que compta per ieu es la beutat de l'òbra. Mai belèu, dau costat dau trabalh de la votz, de la composicion musicala, belèu que avètz una particularitat dins aqueste projècte musicau per donar una identitat particulièra en aquesta òbra, o vas reprene çò que existe dejà e lo faire un pauc a ton biais, mai sens anar tròp luènh dins la creacion vertadièra a partir d'aqueli tèxtes que son ja existents? Es una bòna question. Assajam sempre de restar fidèu a l'èime, a l'esperit promier, mème se usam d'instruments modèrnes, mème se fasèm d'arranjaments que nos pertòcan mai vuei, mai l'important demòra totjorn lo tèxte e l'esperit promier de la cançon. E ves, quora canti una cançon de trobairitz, e subretot, es verai, una cançon de femna, i a una esmoguda especiala, perque me sente coma un instrument que se bota au servici d'aquela femna qu'a viscut quauqui 800 ans avans ieu, e me dise que voudriá qu'ela siegue contenta de mon biais de faire passar son messatge, comprenes? Mas, bon, aquò lo sente de fes tanben emé li cançons de trobadors. Pasmens as rason, i a quand même un brigon de complicitat emé aqueli femnas d'autre temps. As ja anticipat la darrièra question, qu'èra justament sus lo ressentit e çò que vòs comunicar quora cantes aqueli trobairitz, que siegue l'epòca e la region, donc as ben resumit tot aquò. I a una cançon de subre toti lis autres que m'a fach aquela impression, es una cançon de la comtessa Beatriça de Dia, que la coneisses per d'abòrd qu'es dins lo disc, e que se planhe de pas èstre amada coma fau, e se demanda se lo gaubi de son amant es comandat per sa cativiá o per son necitge. E ves, m'agradan fòrça aqueli damas de l'Atge Mejan que se laissavan pas caucigar. De còps que i a, me dise que deuriáu ne'n prene exemple. Bon, aquò es d'actualitat, totjorn. E per tornar justament sus aqueli femnas qu'as cantat, tu aviás parlat a la tota debuta d'un projècte qu'èra sus aquò, sus aqueli trobairitz. Ne'n pòs parlar un pauc? Vò, es un vielh projècte, aviam fach un disc que sarà un espectacle tanben, que se disiá tot simplament Azalaïs, e qu'èra de cançons de femnas de l'Atge Mejan, e pièi lis avèm mesclat un pauc emé d'autri cançons de femnas tradicionalas. Me ramente quora me l'aviás porgit, aqueste CD, qu'èra la descubèrta per ieu de ton univèrs, justament. Ère joine estudiant e èra un grand, grand plaser de t'ausir cantar aquela poesia que èra una pòrta dubèrta sus un autre monde per ieu qu'aviáu pas la costuma, donc es gramací a tu qu'ai poscut cabussar dins la poesia feminina medievala, subretot. E donc as parlat d'un espectacle que se fai tanben? Lo fasèm encara de còps que i a, que se nos lo demandan, lo fasèm. Mai es mai sovent mesclat emé d'autri cançons, de cançons de trobadors tanben. D'acòrdi. Donc, i a pas d'actualitat per lo moment que belèu vòs dire au monde, se te vòlon escotar cantar? E non, la rason es que dins aquesta pontanada siáu mai en trin d'escriure. Fau mai l'escrivana que la cantairitz. Ai publicat un recuèlh de legenda romana, de legenda crestiana, l'art roman es un art crestian, provençal e lengadocian, de l'Atge Mejan, dei premiers siècles fin jusqu'au siècle 12en. Vaquí, siáu un pauc dins tot aquò. Ah, dau costat dau conte e de legenda, mai tu, dins l'escritura poetica, siam pas encara, si, i a quauquarren que se prepara? Ah, de poèmas? Se ieu escriu de poesia? Oh! N'ai agut escrit, coma se ditz, mai son recatats dins un tirador, ne'n son jamai sortits. Ah, e as pas l'idèia de li publicar, de li faire conéisser au monde ta sensibilitat artistica en tant que poetessa? Ma fista, ara que lo dises. Vaquí, l'idèia fa son camin. Farà son camin. E ben, escota, un gramací, Celina, de nos laissar veire lo monde emé ton regard e te dise a benlèu. A benlèu, gramací en tu, Amada.